Mi smo rafting klub Rapid iz Bosne i Hercegovine. Mala ekipa sa velikim snovima i još većom voljom. Naš cilj – osvojiti medalju na olimpijskim igrama u sportu koji još nije olimpijski, iz zemlje koja još nema ni jednu olimpijsku medalju. Ako voliš adrenalin, iskrenu priču, sport i prirodu, pridruži nam se. Ovo nije samo rafting, ovo je naš put ka snu. Dobrodošli u priču, putovanje rafting kluba Rapid. Velik je grad, a veliko je ime bilo. Gazi Husrein Begova. Veliko je Zadiće, ali tek Tursić. Nastupamo, dragi uvaženi publikume, selam aleikum i dobroveče, odnosno dobro jutro. Krenuli smo, Ahmete, gdje? U Mecanu. Idemo kod Mecana u Italiju. Ovako u kratkim crtama, evo vidiš, neprijatelji su bliže, oni su bliže nego, dobro, Tursić Ahmed, predstavnik policijske stanice Zavidovići. To ćemo izrezati. Što očekujete od ovog putovanja, od takmičenja samog? Pa očekujem kupanje, očekujem brčkanje i očekujem pobjedu. I ne daj nikad više da me druga ljubi, i ne daj nikad više da se druga meni ne bi značila sve, ko što si mi nekad znaj, nego sabah svane. Daj nek nestane, daj nek nestane. A gdje smo da bre? A pauza. 60 km od Trsta. Deda Kan, kakva je kafa? Gorka. Izgleda isto domaća kafa. Vidi ovo, znate šta Izgleda isto domaća. Ovo je sad testiramo. Ne džasim se. Sad, da li ćemo za 15-20 minuta morat opet stati? Snim ga, ne znam, otvorit se. Ako se oblačiš u brandet, bih možda otvoriti. Vidiš, mora. Povratak otpisan. Jesi uzbuđen već takmičenje? Jet ski ja radim. Znaš, ali idi, Ja? boli glava. Brže nek čamac. Boga. Znaš kako nas je izvrnulo u jednom momentu? Ko je vozio? Ko će voziti? Ko je platio? Najbolji vozač na svijetu. Govori mi da brzo voziš. Nije istina. Ja i ti kad smo išli, Bombona vozio. Ona plastika mi je čak otpala, kad sam 200 i nešto vozio, otpala mi plastika. Znaš kad se čulo nešto? Tu je plastika otpala, ona lajsna. Stvarno, Zizi, snim Zizi, ovo je dokaz da si ti samo jedan obični provikator. Tako, i da vidim u dječji paša. Pa de ozbiljno. On je obični provokator, nije uopšte ni mučki provokator. Pa ništa ovdje. Stvarno. Čuj reći, svašta se tebi može reći. Ali da skoro voziš, da si vozio 200 na igrici, to je smiješno. I da nosim dječje patke, naprimjer, i to mi se ne može reći. Naprimjer, ko njemu. Ćao. Veliki pozdrav za mog bakira. hvala lijepo. Iz Zeda. Zeda posebno. I sve one koji me poznaju i vas u studiju reži. Mogu ja i nasa pozdraviti? Hugu, Rugolinu i Male Hugić. Mogu ja i nasa pozdraviti tvojeg rana. Pozdrav za i nas. A možeš tad palca dodat nazad, Bokiju. Evo palca. I Njemci u Italiji smo, jel tako? Jesmo Italci. Koga ću pozdraviti? Evo ga, povratak ne Pozdravljam Alija i Nur. Povratak neotpisan. I Iman, i Lajlo. Želje i pozdrav. Pozdrav naravno za moje ljepotice koje gledaju ovo i najviše vole svog Epsu. Znači Iman, Lajla, Zara, Pusa, Bokić. Samo svoje članove bliže porodice, sestru i roditelje. Pozdrav za sve koji me znaju. To jeste ukućani uži. Daj Turski, koga imaš pozdraviti? Ono, porodice, familije i to. Ja. A država, zostava. Trenutno smo u Italiji, imamo neki još sat i po do 2 maks vožnje do odredišta, ako Bog da bude sve hajirli, pa se čujemo ako Bog da za neki par sati.
završena prva sprint utrka. Ovdje sam ja u predviđanjima rekao da očekujem da mi možemo u gornju polovicu tabele. Ja mislim da ćemo mi biti Rapid 1 u gornjoj polovici. Evo, alhamdulillah, u ovoj sprint utrci jesmo bili. Mi smo već zadovoljni, sad šta će biti u drugoj. 3 sekunde jesu puno do medalje, baš puno. Nismo ni toliko griješili, ali uz jači intenzitet i bolje da nam se otvori voda, da Zizi abdesti, ako Bog da Zizi abdesti prije, da onda idemo na bolje vrijeme. Nemamo šta, mi smo zadovoljni, uživamo, borba, to je to. Ovo je prvi sprint, jel? Prvi sprint A što od drugog očekuješ? Koju poziciju? Pošto se očito ovo pogodio? Aj, pogodio ovo, ali iskreno. Nema pogađa, bravo. 1.27 je bilo. Imaš, sam čuo da si ti napravio kardinalnu kreativu. To je samo 2 sekunde. Znači, te 2 sekunde kad ubaciš u ono vrijeme, znači drugo. Nema, nije šta bi bilo kad bilo. Evo opet idemo sa istim nijetom. Priprema malo bolja, ako bolje da se bolje zagrijemo. Rekao sam da imam dobar osjećaj bez Zizija, kazalo se dobri. Moram sad reći da imam dobar osjećaj bez Irfe, ne Irfa. Zizi se komirao koliko ima dobar osjećaj. Rekao imam dobar osjećaj za te, moram to reći. To je to. Ne bilo odradio. Hvala. Tako da, Vidi jednu stvar, kad imaš neki cilj u životu, gađaj mjesec, kad oflaš, završiš među zvijezdom. Kad imaš neki cilj u životu, gađaj mjesec, oflaš, završiš među zvijezdom. Ko što uvijek kažemo, sljedeća stepenica, ja prvo sam se trudio da ne kažem ništa. Sljedeća stepenica na našem putu razvoja, zadovoljni smo sa svim momcima, svi su dali svoj maksimum, to je evidentno. Naravno i ostale ekipe su dali svoj maksimum, njihov maksimum je bio danas bolji od našeg. Sutra poprilično žreb potežak, pogotovo za Rapid 1 mi smo dobili, mislim, najjaču RX ekipu što smo mogli dobiti, mimo Japanaca. Ali naravno, mislim, to ništa ne znači, RX je prevrtljiva roba. Rapid 2 isto može, ako Bog da, može napraviti uz malo sreće, može se nešto napraviti s dosta fokusa. Tu je dobro čim pobjediš jednu odmah si u top 8. To je nama cilj, slalom, i ćemo gledati da uživamo, ako Bog da. Slalom je sad naša disciplina. Vrtimo se. Danas, znači, jedan balansiran obrok, znači, riža, kao izvor ugljikohidrata, složenih, jel? Imamo piletinu, ovdje meso, znači, pileće, file, proteini, mast, imamo povrće, naravno, vlakna. Tu su momci isto tamo gule jabuke, znači, bit će jedna voćna salata, znači, banana, jabuke, to, znači, ide full, jedan zdravi obrok nakon ovog teškog napornog dana, da se počastimo svi, da dobro jedemo i da dobijemo snagu za sutra. A tvoj osvrt za današnji Šta da kažem, bili smo nekako, na pola smo bili dobri, do pola smo bili dobri. I onda malo nisam zadovoljan ovim drugim dijelom, malo mislim da smo mogli bolje, ali šta znam. Korija preuzela. Pa ne znam šta je bilo u pitanju, ali sve u svemu možemo reći da smo ipak na kraju zadovoljni. A gdje si obukao se tu? A Brandenburg. A gdje se nalazimo? Ovo ti je, brate, kod Mecana u Italiji. Pitao tako jednoga vrli pitac neka. Danas je sabata. Opet nam je Sabata. vrlo dobro došao kapitan Rapid kluba 2. Poželate, Mene djeca pitaju samo, gdje je Epso? Evo, nakon duže pauze na medijskim ovim obstrukcijama, mislim, to je problem, zaboravljen. Bilo prošlo. Jest, blizu. Bilo s prošlost. Prvo ćemo sam cenat kroz Francusku da vas dvojica riješite ono što treba. Ajmo dalje. Kako je očekivanje danas? Pa dobro, danas je RX ono što najviše volimo, čemu uživamo maksimalno. Mada su nam mala pravila sad ponježili,
tako da kažem. A to je samo sad, brate, to je do sudija, nije to... Pa borba će biti prije svega Samo fokus. fokus. Evo, sve smo završili što se tiče dočka, idemo sad pokret prema stazi, da se zagrijemo ovaj put dobro za sam RX. Rapid 2 ima po meni malo lakšeg protivnika, to je turska ekipa, sklona greškama, jak su, nema šta, ali sklona greškama ako naši odveslaju sa fokusom, bit će to dobro. Mi imamo isto tako možda najgoreg protivnika mimo Japanaca, to je ekipa iz Italije koja stvarno, pa domaćini koja stvarno dobro vesla, okreće i slalom i vidjet ćete sutra i na slalom da će biti sigurno među najboljima, ali to nama ne znači ništa da i ne možemo na RX-u dobiti. Mi imamo svoju taktiku, pripremili smo, nadam se da ćemo i već moći u prvih 10 metara, da ćemo moći mi prije njih izaći i onda defanzivno ko NK Čelik protiv Sarajeva. I to je to, idemo na penale, nema šta, mi možemo proći na fokus, na njihovu grešku i u to se, mislim, nemamo se šta uzdati, uzdavamo se Allahu uzvišenog i šta se desi, daćemo sve od sebe i to je to. Dragi publikume, bili smo neodgovorni prema vama, nismo od jutros ništa snimili, samo ćemo ubaciti kadrove iz RX-a. Mi smo završili 10. a naša ekipa, mislim, druga 15. ali tako, 14. Ne, oni su 14. i mi 10. Oba duela smo izgubili. Nije bilo puno prostora za greške, male greške smo napravili, tako da nije bilo dobro na kraju, ali opet zadovoljni smo kako je ispalo, izvukli smo maksimum iz onog što je bilo pred nama. Poslije je bilo dosta zanimljivije, ne znam ako budeš ubacivo kadrove, malo smo se zezali na bazenu, team building, sad smo bili do prodavnice, do suvenirnice, evo sad upravo šef Irfo pravi ručak i mursel, eto, sastra slalom, nemamo puno očekivanja, to je inače naša najteža disciplina, ali koji u POU bilo je dobro na kraju. Imamo 2 slaloma, odmah medalje, ceremonija medalja, ispratimo, idemo kući. To je to, uživancija, ljepota. Sam snim, evo. Ovo svako će, znači, zadužiti. Jeste u 2 vode se pravi. Svako, znači, 9 članova imam, 9 udarima. Tebe kad snima morate ovako snimati. Znači, svaki će zadužiti po jednu i kad se vratimo u Zenicu mora vratiti samo u konzerv. Povratna je. Sam povratna je konzerv. Zadužio, razdužio. Dobro. Idemo danas, znači, pasta pene i pasta šaraf. Ali malo pre u dogovoru s Ursijom, pošto rekao da njemu kako god da napravi šarafe, budu mu nekako potvrde. Valjda Šarafasti mu budu. Psihološki, zato što je šaraf tvrdo ono. I onda smo skontali da makar malo popravimo situaciju pa ćemo izvati tiplovi. Znači idemo pena i tiplovi. Ma brate, ja sam bio čvrka jedno vrijeme u Čelu. Otišla, sva moja generacija otišla u Pariz. Ispovedno se, sad šta se desilo na tu utakmicu, pa nije bilo više drugi utakmice, samo... A ne, znaš zašto se ta utakmica desila? Ja kad sam otišao svi u Pariz na neki termin, na onaj turnir, otišlo 20 igrača. I ovi što su ostali morali igrati prvenstvenu utakmicu. Hvala svim donatorima.
Znači, barena tiplovi. Uz dodatak Filadelfije. Znači, braća su mi ostala čitavi 7 grama Filadelfije. Ali evo, to je tu. Imamo naravno dodatak tuna. Jer je mare iz srca mula. Hvala Irfi kuharu. Irfina pasta je peto. I meni što sam pojio. Cijeli grad spava. Mafija se budi. Njemu ne bi. Evo, izbaci mene! Pa mene brani zato što je mafija. Mafija se budi. Mafija spava. Policajac se budi. Policajac spava. Doktor se budi. Doktor spava. Cijeli grad se budi. Civil. Jedan je doktor, jedan policajac. Civil i... Jel po jedan? Civil. Civil. 4 civila. Znači, Ovo je najteže. Ovo je najgora opcija. Turcija vodi. Ja već znam ko su dva. Izbašte me odmah. Ne, znam ko je mafija. Kovaki i on. Jujo, po čemu? To mi je Samo mi reci, ti se uključi, ti si jako bitan. Samo mi reci što si, što Baki, nije ništa rekao. Zato što je njega gledao. I zato što sad kad je govorio nešto, čudno su se gledali. Zato što znaju jedan za drugo. dragi gledalci, sad ste Znaju mafija. jedan za drugo. Ja glasam. Slušaj, izglasamo jednog, nek drugog provjeri. Tako. Ja glasam. ja se ti Koga što njih dvojici? Ne. Dobro, evo šta vi kažete. Ja sam civil, ali nemam ništa reći odmah kad je glup. Dobro. Glupa stvar. Nećemo se sad vrijeđati. Sad vrijeđa ga, znači. Nije glupa stvar. Glup razlog. Nije glupa razlog. Gledao si A on ima... Andu se ošutari. On šuti, vidim se šutio. Jeste, a gledaj, sam gledaj, tebi povuci se. Ja njemu vjerujem. Što vjeruješ ništa rekao ba čovjek? U tom nije shvatilo što nešto rekao. Ali sad on brani. A što on brani? mene izbaci odmah. Ali vidi, rekli smo cijeli... Ali lapiran, neće mene izbaci odmah. To je jučer bilo. Ko brani poredak Bosne i Hercegovine? Ko brani poredak Bosne i Hercegovine? Evo, izbaci mene, evo, izbaci mene. Liječi njega i onda njega nekom pita, jel on? Ne možeš mu prošlo. Ja Ahmeta ću. I on je isto su mi. Hej. Evo, može, za Turcija. pobjedu, vidi. Slušaj, grad sam. Muki, vjeruj, tebi se vraćaju, tebi. Slušaj, mene glasajte. Neću. Mene glasaj, a ti provjeri njega. Nemoj. Provjeri njega. Bravo, imaš ga. On je malo. Odmah ćeš znat sve, upecu. Njega ćemo. Eto, ja sam civil, Tu se Ovako ću. samo priča. Stani, vidi, izbacimo Bakira, a sad provjeravam tebe. Nemoj, evo izbacite mene, ali ne provjeri Abdula. A posle Abdula ne provjeri Mustafa. Moška, vjerujem. Ne bi nija Sad ne bi nija brani, sad Mustafa mene brani zato što je mafija, zato što njih dvojica mafija. Ko? Vjeruj mi, pitaj Abdula. To je, ko je dobro? Ne, vidi ovo, ajmo izbaciti, baki provjerit će mene. Daj pocajac. Stani malo, evo. Ali ja ne znam na osnovu čega bi baki. Da, zašto? Zato što je upecu odmah na početku. odmah u startu i 90. Vidi, evo, izbacimo baketa, koga ćemo provjeriti? Tebe. Koga ćemo provjeriti? Tebe. Može. Tebe ćemo. Ne provjerimo. Ja sam slažete, pocajac. Hoćete glasati? Ja sam Ali samo, a vidi ovo, još ovo provjeri. Još ovo, samo. Ti moraš liječiti mene. Znači, mene liječiš jer mafija ubija policajca prvo. Dogovori se koga ćeš liječiti. Zato što pocajac može pitati. Tako, Ja ja mogu mogu se da sve Znači, ću ako dođe možeš i sebe liječiti ako hoćeš. Znači, samo ovo, obratite pažnju koga ćemo. Mafija. Znači mu sve, to će pitat, odmah znači. Mene provjeri. Koga će Ahmet tu? Dobro. Mene provjeri, ja baketa glasam. Dobro, glasam. A evo što zbaci mene, na listu. Mene provjeri, jem se završeno. Cijeli grad spao. Ne, stani, izvini, nisam policajac, on je policajac, On je doktor, ti me liječiš. Izvini, Ja liječim. Može. Cijeli grad spava. Mafija se budi. Mafija puca. Mafija pucala. Policajac se budi.
Policajac pita. Policajac pito. Doktor se budi. Doktor liječi. Doktor liječio. Cijeli grad se ljubi. Šta je bilo? Priča. Čekaj. Desilo se ubijstvo. Em su ubijen, si nemaš pravo pričati še ništa. Dobro. Možemo sad mi. Dobijete sad Policajac, ja sam pitao Mukija Marić. Znaš šta ti je ovo? To je to. Znači odgovoreno. Znaš šta ti je ovo? Odgovoreno. Isto je naj, Nisam te opasnije u igri, njega. odmah ga se Provjerio riješi. sam njega. Provjerio. Provjerio sam njega i... Ko dobro čitao? Dobro si. Koga si sumnio na početku? Njega i. I njega. Znači, opet vraćamo se na ono da znaš. A te da odmah spontano, Gotovo. Gotovo, nema šta za... Vidi, doktora nema. Muharemović ispao protiv Švicarske, izgleda će i ovdje ispast. ispast. Evo, jedan od vas već, ako mafija ostaje živa, znači ja sam mrtav čovjek, nijemo ko liječi. Bravo, znamo mi. Dobro. Bravo. Skontač se ne grad pobije. Ajmo glasat, ne može. Glasamo za Baketa. Ne, Baketa je pravo, Baketa izbačen već. Hoćemo ček, Glasamo za Mukija. Za Mukija glasamo. Zato što sam provjerio i... Bravo, glasamo za Mukija. Znači Baki je mrtav, Em se je mrtav igra. Mrtav je Muki. Glasamo za Mukija. Glasamo Muki izbačen, si nemaš pravo ništa pričati. Ajde, dalje. Ajde, začeo. Grad spava. Mafija se budi. Mafija puca. Mafija spava. Policajac se budi. Policajac pita. Doktor se budi. Doktor liječi. Doktor liječio. Cijeli grad se budi. Policajac je ubijen, desilo se ubijstvo, mafija je pobijedila. Znao se! A kako uvijek proplan Prvi put da Pogodio sam Mukija, okej. A uvijek pogodim jedno. Pogodio sam. Mustafa, Kako si samo pogodio? kako si zadovoljan sad kad Nije ništa. smaha. Ja sam htio žrtvovati njega, ali sad na kraju... Sad rekao, tu se ne bi sumnio. Sad ispoj žrtveno. Neka. Ovo mene nikad ne napada, samo me napada kad lažu. Problem je što uvijek znam jedno, Znaš jedno. a uvijek drugo ne. Nikad me ne E, napada. čekaj. A slušajte, sljedeća... Bravo, hajde odmah, okreć na šest. Okreć na šest, a na pet. Bravo. Bravo, momci. Bravo. Gledaj što puca. Čuo me kafira, jaran, čuo. Samo mogu reći svoje utiske rezultata, opet dobri su utisci, pogotovo u drugom našem slalom Rapid 1. Stvarno smo vidjeli da možemo, kad smo veslali, podsjetili se onoga što smo trenirali. Uzeli smo opet lekcije, naravno, vrlo bitne, ali isto tako vrlo nam je bitno bilo da ovdje dođe ekipa budućnost Rapid 2, da i on još veće iskustvo, evo vidiš nam Samedu, toliko znači ovo iskustvo Muselu, iskustvo savršeno. Dosta Mecana liči, kod Mecana dosta liči na Bosnu, iskreno. Na Babin. Kako je ono rekao Irfa, čekaj? Ne, Mecana je u stvari Babino, a Valdi Sulet je nešto poput Varda.
u tom odnosu. Imaju tu Arnauti, Mulići. Arnauti su veći. On su veći. Odnos taj, znači odnos Mecana. Pošto je on pitao, šta je to Val di Sole? Razumiješ? Ako smo mi bili u Mecani. Znači Mecana je Babino, Val di Sole ti je par. Šta je Rosa, crvena? Sad si ga ujeo, Jarane. Sad si ga ujeo. Što nisi rekao Mulići? Kako se ona zove? Pomogranito. Dobro, evo može biti Mulići. Val di Sole su ipak Mulići. Znači nije Varda. Jesam ga ujeo već? Ujeo ga, brate, ujeo ga i morao se prijeći. Babinski slive, babinski lobby je utjecao na to da je ipak Mulići. Boli me sve. Kako reče, boli me ne pravi. Evo idemo sad ući za Zenicu, najdraži osjećaj mi je na svakom putovanju. Kad na navigaciji kliknem, to mi je najdraži osjećaj. I evo, 1000 km, otprilike, to je već nekih 200 prelomio. Sendviče smo napravili, to Stalo bacili. lokali, jeste. Jaba. Ovo je autoput, tak smo ušli. Ko u Mulićima. Jesmo šuti, pa. Neću. Idemo dalje. dalje. Da ujedam čovjek. Nije ko neki. I ne daj nikad više da me druga ljubi. I ne daj nikad više da se druga pored mene budi. Ljubim. I ne daj nikad više da me druga ljubi. I ne daj nikad više da se druga pored mene budi. Ljubim. I ne daj nikad više da me druga ljubi. I ne daj nikad više da se druga pored mene budi. I ne daj nikad više da me druga ljubi. I ne daj nikad više da se druga pored mene budi.